Pemirsa, sementara itu Polda Sumsel ngelakuke pengembangan samo penyelidikan lebih lanjut untuk menangkep oknum yang ngendalike penyalahgunoan BBM jenis solar, buntut dari penangkepan duo sopir box tersebut. SPBU Jalan Soekarno-Hatta, Alang-Alang Lebar, Palembang. Bemulo dari kecurigaan polisi yang selik mobil box lamo pas ngisi solar di SPBU tersebut, kemudian pas diperikso bener bae, di jero box itu ado baby tank dengan kapasitas seton untuk menampung solar. Terungkap, amun solar tersebut kemudian dikirim ke gudang penampungan milik A untuk dipindahke ke mobil tangki putih biru, kemudian dikirim ke wong berinisial S. Polisi mendugo solar tersebut digunoke untuk mencampur solar sulingan asal mubah. Polisi pun ngelakuke pengembangan serta penyelidikan lebih lanjut untuk meningkep keduo wong yang ngendalike penyalahgunoan solar tersebut berinisial A samo S. Untuk tersangka A dan S, ini masih kita kembangkan terus. Ya, BBM itu atau solar itu dijual ke mana? Ini masih kita kembangkan. Apakah dijual langsung ke perusahaan atau dicampur dengan BBM dari Sungai Angin atau dari mubah? Dari tangan tersangko, polisi menyita seton solar, duo mobil box, duo baby tank beserta mesin pompanyo yang digunoke untuk ngelancarke aksinyo. Guna mempertanggungjawabke perbuatannyo, keduo tersangko mak ini ngeringkuk di sel tahanan Mapolda Sumsel. Mulyadi, PAL TV.